We're going to cross now to my colleague Abongile Jantjies, who is inside the marquee here. Well, we're now inside the hall, we're inside the marquee where people are making their way inside. As you can see here, they are flocking in as we are at least pressed for time now. And I've seen Kim Daniel speaking to Minister Bheki Cele, who also said yesterday that they really want to get to the bottom of this. But if we could take a walk and go speak to some of the congregants who are here to observe this funeral, we'll speak to them now. Of course, we'll speak to them now. We'll speak to them now. And a very good morning to you, Mama. Sibulise kuni bazali, kunjani? Mama, iniphethe njani lesi siganeko? Lesi siganeko mntanam sisiphethe kabuhlungu kakhulu apha eScenery Park singabahlali noomama bokuthandaza. Ingangaske mntanam nabanye abantwana bangathatha umzekelo ombi kule nto yenzekileyo. Bangasondeli endaweni ekungafunekanga basondele kuzo. Siyabathandazela mntanam. Ithi kanti bafunde isifundo ngoba ibuhlungu le nto yenzekileyo. Enkosi kakhulu mama. Enkosi kakhulu mama. Ubana ndingaza kuwe mama. Mama, niyicawa nina nenza ntoni ukuqinisekisa ubana abantwana i-underage drinking niyithandazela njani ecaweni mama? Mandibulise bhuti, siyathandaza ezinkonzweni singamabandla ngamabandla. Akululanga bhuti, because into esiye siyinothise into yobana abantwana bethu bazi-different characters. Umntana endlini uyile character ufuna into yobana mayibe yiyo, xa ephuma ngaphandle uyenye i-character. Kodwa ke eyona nto bendinoyithetha mna endiye ndafumaniseka uba esi siganeko saseNyobeni asisiphathi kamnandi mos, akumnandanga bhuti. Qha into endinoyithetha mna yinto yobana siyiScenery Park siyayinida into yobana kubuyiswe izipoti. Kwakho izipoti eScenery Park, kukho ii-local choirs eScenery Park. Umzekelo, uyalibona eli bala sikulo, sasine-netball. Mna ndandingumntu weququzela i-netball apha eScenery Park, because akho mntu sifawundayo, akho mntu sincedisayo kule nto siyenzayo. Uyayiva wena bhuti? So abantwana baseScenery Park banesithukuthezi. Abahoywanga. Abahoyekanga. Even nee-graduates zalapha eScenery Park aziphangeli. So ndizama ukuthi inintsi into efuneke yenziwe ezikolweni. Kukho izikolo apha, kwi-high school, kukho ii-primary ezimbini. If you can go there, asozubone even ibala lodlala isport for abantwana. Yile nto Enkosi. ke bhuti, abantwana banesithukuthezi, abantwana banid into yobana banakekelwe njani. Isport, umculo, ezicaweni bayaya. Le nto ndithi ii-characters zinintsi ebantwaneni, bayaya ecaweni. Umntana ebusuku uyenye i-character. That is why abazali singabazali sothukile uba uthi umzali, hayi mani, umntana mabekhona. Kanti ke ndizama ukuthi sikuloo ngxaki sikuyo apha eScenery Park. Enkosi mama, enkosi mama. Size nakuwe mama, niyicawa ninqwenela ukubana kungenziwa ntoni ngesi sehlo? Mandibulise uwe bhuti, ndibulise kubantu bonke abakhoyo kule ndawo. Ndingumama uSiqwebhu, ndingummelwane waseNyobeni. Bathi xa bendibiza wonke umntu uthi granny kum. Umnqweno wethu thina siyicawe, siyathandaza, siyamcela uThixo woxolo okokuba asenzele inceba. Bhuti, kubuhlungu ngabazukulwana bam aba, ayingabona abantwana bam, ngabazukulwana bam aba, kangangokubana ndibone kakubi ngalantseni. Akukhange kube kuhle ukubona abantwana abancikane bequngquluzile iintsana, kangubana umphefumlo wam ukrakra ngoku ndihleli kule ndawo. Kodwa ke umnqweno nomthandazo wethu kukokubana abantwana bange bangathi kanti bafunde isifundo ngesi sehlo, bayazi okokubana abantwana sibaqeqeshela enkonzweni, balandele thina ukhondo lwethu. Wanga uThixo woxolo angaba nezifemelisi zonke, abe nathi, abe nabantwana abamkelele kuye, yanga imiphefumlo yabo ingaphumla ngoxolo. Enkosi, enkosi mama, enkosi mama. Well, they are saying that the church also has to play their role. The last person we spoke to is a neighbor, not living not too far from Enyobeni, saying that the area is quite quiet now, and now that all the children there should be aligned. with the church in order to stop those drinking activities.